E rere ana ngā mihi a Rāwiri Waititi rāua tahi ko Debbie Ngārewa Packer ki a Chris Hipkins rāua ko Carmel Sepuloni mō rāua i kopou ai hei Pirimia, hei Pirimia tuarua anō mō Aotearoa. Hoi anō, kua taka hoki ā-roto ngā kaiārahi takirua o te Pāti Māori i te korenga o tētahi uri tangata whenua ki tētahi o ngā tūranga mana nui e rua rā. Hei āta wānanga i te kaupapa nei nō tātou te whiwhinga i te hono arorangi mai a Rāwiri Waititi. Rāwiri, nau mai, hoki mai ki te karere me ngā mihi nui o te tauhou Pākehā, tauhou haina anō. Āe, tēnā koe anō hoki e te tuahine e Steph, otirā tātou e areare, e whakarongo mai nei, e titiro mai nei ki tēnei programu o tāu i tēnei rā. Kia ora rawa atu koe. Chris Hipkins rāua ko Carmel Sepuloni hei Pirimia, hei Pirimia tuarua. Ō whakaaro, kei puritia hoki ō kōrero. Oh, well, he karere tauira ka hiki i te ara. Uh, kua whakaritea, e kore tarea te tīni, engari nō reira kei te mihi atu ki te tokorua rā. Uh, he mahi kaitā kei, kei mua i te aroaro. Uh, nō reira, kia kaha ki a rāua, uh, i a rāua e hautū nei i tō tātou whenua Aotearoa e takoto nei. Uh, engari kei te, kei te tino, kei te takaroto, ā, nō te mea kāre tētahi o tāua, ā, kāre he tangata whenua i whakaingoatia i roto i ngā tūranga e rua, ngā tūranga teitei o tēnei whenua, kāre i riro i a tātou. Nō reira, kei te tōmuri tonu tātou ki runga i tō tātou whenua. Kua hoki, hika, tērā pea, ā, kei raro tonu tātou e putu ana i roto i ngā whakaaro, i roto i ngā hiahiatanga o ngā iwi katoa puta noa i te motu, mō ngā mahi nei. Nō reira, āe, kei te, kei te, kei te tino aua pāpouri kē aua i tēnei wā. E kore e ngata tō hiahia kia riro ia i tētahi Māori tētahi o ērā tūranga mana nui i te noho tonu atu a Kelvin Davis hei kaiārahi tuarua mō te pāti. Oh, hāunga ko tō rātou pāti, kāre au mō te āwangawanga mō tō rātou pāti, tō rātou waka. Engari, mō te tūranga mō te pirimia me te pirimia tuarua, āe, E whakaaro ana hoki wāku mō tērā, wērā, wērā tū, tūāhuatanga tūranga, me te mea hoki, āe, kei te āhua pāpāuri, ā, kāre, kāre i riro tētahi o ērā tūranga ki te tangata whenua. He nui ngā Māori kei roto i a Reipa. Āe, kōrero mai, ko wai rā, ko wai rā ngā mema Māori e tika ana ki tō titiro, hei Pirimia tuatahi, tuarua anō rānei mō te motu nei? Tika, He nui o rātou. Kei te mōhio tātou ko wai ngā Māori kei roto i taua pāti rā. Kei te, kei, you know, kei a rātou te, kei, kei a rātou ngā whāinga. Ka roa rātou e whawhai nei mō tō tātou iwi Māori i roto i ō rātou mahinga katoa. Ā, hāunga ko te whakaingoatia. Engari kei te mōhio tātou, ka roa a Nanaia i roto i tōna mahi, ka roa a Kelvin i roto i ōna mahi mātauranga, a, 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 a Willie Jackson i roto i ōna mahi, a Peeni Henare, rātou katoa. Ā, ko Koroua i roto i ngā mahi whawhai mō tātou te iwi Māori. Ā, nō reira, ā, he, you know, he, he mea huri tuara tēnei ki te iwi Māori. Nō reira, ko tāku ki tō tātou iwi Māori e whakarongo mai nā, ā, e titiro mai nā ki tēnei programu o tātou, kua tae rā ki te hoki mai ki tō koutou waka Māori, i te wā, e hoki, hoki mai rā ki tō koutou whakapapa, ā, whakapaua ko tō tātou mana motuhake me tō tātou ringo rangatiratanga ki roto i te kāwanatanga. Kauaka e waiho mā ngā waka Pākehā tātou e hautū. Ka roa tēnā wā, Kua oti i tēnei rā tonu, haere ake nei. A kāti, e rangona ana ō kōrero ki a Ngāi Tātou, ki te iwi Māori, he aha tāu ki ngā mema Māori o Reipa o te wā? E whakapono ana koe ka takahi rānei tētahi, ētahi rānei o rātou i te ara i whāia ai e kourua ko Tāriana, atu i a Reipa ki te Pāti Māori? Ko tāku ki a rātou, hoki mai ki tā rātou whakapapa, hoki mai rā ki te waka Māori, hoki mai rā ki te waka kia whakapaua ai tō tātou mana motuhake me tō tino rangatiratanga. Kei te puare ngā kuaha ki a koutou e ōku whanaunga kei roto i a Reipa, haere mai, tomo mai, hei reo o tātou iwi Māori ki rō Pāremata, hei ngā rā e haere ake nei. A kāti, he nui tonu tātou e whakaaro ake ana, aini pea, ka tīmata hoki te huri tuarā atu a ngā kaipōti Māori ki te Pāti Reipa tonu. Ki te pērā, ki te tutuki tāu e hiahia nei, Ka aha te Pāti Māori e tōia atu ai tērā hunga pōti Māori ki a koutou, tērā i pāti kē atu? Me whakawhirinaki tātou. Me whakawhirinaki tātou. Me ara ki roto i a tātou anō, anō te toa, anō hoki te, te, te māia o ngā mahi i mua i te aroaro. Ka roa tātou e, e tāmi nei, ka roa tātou e tāmi nei e tauiwi, e ngā mahi a te kāwanatanga i roto i ngā tau maha. Hika mā! Ā, ko te foreshore a seabed anō hoki tērā, ko ngā heipūtanga ki runga i a Ruātoki, ā, ko ngā haeretanga ki roto, ki runga i ō tātou marae i te wā o te mate korona. Wēnā tūāhuatanga katoa heipū mai i roto i ngā waka Pākehā. Nō reira, kua tae te wā, me kahakina te hoe Māori, ā, te hoe a te waka Māori, nei, me hoki mai rā tō whakapapa Māori, tō waka Māori hei hoihoinga mā tātou. Me whakawhirinaki tātou hikanga. Ka pai rā, Rāwiri Waititi, Kaiārahi Takirua o Te Pāti Māori, tēnā koe i tō piri mai ki te karere i tēnei haora. Tēnā koe te tuahine. Ka mihi.